Sister Tina Debbarmani mungwi hamya viral cholimani hwnwi khe bo chini mungwi effect khlaikha. Khe sorry ang nakar sano, ani chaya tongkha hinkhe nakarjakdi. Obono khe but Facebook o mankha, ang kisa share khaikha, aswkno ani chaya wngkha, ang gosikha. Chwng joto saimano laithani salo mwnai Tina Debbarma khoroknwi borokno police case complaint khaimani tangwi hinkhe Mwnwi Kothok Facebook page bai Sagor Tripura o khoroknwi borok mwnai Tina Debbarmano kok hamya bai sawi social media o lachimung ri tongkha. A kok hamyarok wngkha Tina Debbarma buino sak phalo, Tina Debbarma bui bai tongwi manjago tei buini aro hamjwk thangjak. Amo haikhe Mwnwi Kothok Facebook page bai Sagor Tripura Facebook o post khai viral khai tongkha. A bagwi mwnai Tina Debbarma logio bai Nomita Debbarmano twlangwi laithangjak salo police complaint khaikha, ang buphuru sak phal sabo bai tongwi manjak, proof rina nangnai, o kokno uansugwi police complaint khaikha mwnai Tina Debbarma. But amoni salsa ulono Mwnwi Kothok Facebook ID haino hai post khai sapikha, jail o dal bwtwi chai tongo hwnwi. Next sapikha, Tina Debbarma nwngbo ready tongdi, Santi Lakshmi no swkal hinmani proof rina nangnai, ang Santi Lakshmi bai joto kok sawi paijak, ani oro video bo tongo. Sikar khainani angbo rwngo, nini case no nwng rosai naiya khe nwngbo ready tongdi, case ma chanai hinwi sakha Mwnwi Kothok Facebook ID je thwngnai o borok. Mani wngkha Tina Debbarma no police case rimani no rosai naiya khe je Mwnwi Kothok Facebook ID thwngwi tongnai bobo haino Santi Lakshmi Jamatia bai miliwi Tina Debbarma no police case complaint rina hwnwi kok samani kwlaikha. Amo haikhe a bagwi sathai kwlaio Tina Debbarma kirijagwi tabuk keboni kok bai police case rimani no rosai de nano eba khe bwskangni bagwi da teibo yapri kwrak khe semani nukjano jorano sai mansinai. Sudu amswk simiya o Mwnwi Kothok Facebook ID ni bwkhakni tei kaisa post bo khai sakha, Tina Debbarma nini bagwi good news tongo, nwng puila nini bwsai bai court o thangwi sign eba soi rok riwi da kaglai khe sade, tabuk alka chwla bai choliwi nukhung khai tong. Nwng ano court o laisu rina hwnwi sao, nono ang pen o laisu rwano. Nwng ano kaisa case rwo, nono ang koita case ri naidi. Bachwi Tina Debbarma. Amo haikhe se o Mwnwi Kothok Facebook ID thwngnai kok kwrak khe sawi open challenge rwui tongkha Tina Debbarmano. Mane o Mwnwi Kothok Facebook ID thwngnai bobo haino kom tongya kwplai jano hwnwi gosimani nukjago ta. Ayang Tina Debbarma hinkhai kaisa se case rwo, bo khe kwbangma case rina hwnwi domki riwi sai tongkha. Hinkhai to belai kheno uanama singsa amo hai kokrok. Phiya ba Tina Debbarma bo siring chup khe usulonai borok ya, amoni next day Tina Debbarma bai Nomita bai khoroknwi khe Agartala ni cyber crime o direct no thangwi haino hai e Mwnwi Kothok Facebook ID thwngnaino romna bagwi yapri semani nukjakha. Hinkhe norok arono uansugwi buji naisidi, Tina Debbarma o case no twi bwskango bwswk agugwi tong eba Tina Debbarma o Mwnwi Kothok Facebook ID thwngnai borokno romna bagwi bomtwi khe step nai tong nugwino mankhwna. Tei amoni ulono Tina Debbarma post khai sapikha, o Mwnwi Kothok mungwi Facebook ID delete khai phano yokya haino manjaknai. Ani rang jeswk phano paithung mwkhang le nano naisinai. Mane khe Tina Debbarma kwrak action nana bagwino jeswk rang baina khe basi tong, o Mwnwi Kothok Facebook ID thwngnai bono lachimung rwnaino romya sak, mwkhang naiya sak, yakarya hwnwi kok samani kwlaikha ta. Amoni ulono chwngbo Facebook o habwi Mwnwi Kothok page ID de tongkho kwrwikha hwnwi check khlai naiphuru a jora nukha, kubuino Mwnwi Kothok Facebook ID kwrwikha delete wngjak se nuksio. Haiphano tabuk kokle amo se Facebook ID delete khai phano cyber crime o report kwlaijak, case kwlaijak manino police rok IP address bai check khlai ekdom kwlaisikeno romwi kari mano. Because already screenshot narwgwi joto copy proof police ni aro kwlaijak. Aswk kwlaisa khe yokni painai hwnwi ta uansulaidi, kisa misa ba jora nangwi mano romna bagwi. Teibo phano cyber crime o report kwlaijak mane haino manjago. Tei Tina Debbarma bo direct no sawi tongo, bini jeswk rang baithung kunu wngya o case no twi ekdom kwrak action nana hwnwi no sawi tongo. Aboni ulo tamorok wngno bar baki bwskang jorao joto twrwk twrwk sai manai. Haiphano chini bwkhakni amono sana muchungo, chwng bai chwng nok kaisa hama hai Tiprasa Tiprasa ba problem kotoro thaya karwi kaham khe kok se map rok sanlai paikhe ba kaham ta. Borok wngwi to mistake wngwi mano eba buini kok bai phano huskani kok kotor bo waisa wuisu sajagwi thango. Hinkhe o Mwnwi Kothok Facebook ID thwngnai bobo haino bini sakni chayano gosiwi sorry sanai paikhe ba kaham wngnai hinwi chwng khao uansugo. Because Tina Debbarma agi tamo wng tong wngya tong aro nwng buini bagwi hamya sanai sabo. Tei nini aro mungsa proof evidence bo kwrwi khe kebono kunu je muchungtwi ta sadi, jesano sana swkang proof evidence tongna to nangnai. Sudu amswk simiya nini problem jora nono sabo logi rinai, buini kok bai hamya lamao yapri ta himdi. Amono uansuk naidi chini o kokno. Tei chwng amo kunu o mwnwi kothok Facebook ID thwngnaino joliui naislerwi sao a kok ya. Uansukwi bujiui problem kotor jaga ta thanglaidi. Chikon saono pailaidi hinwi o kokno samo si. Chini kokno kaham khe uansukwi naina wngthung. Tina Debbarma duijon borokno case rimani bisingo khoroksa Sagor Tripura hinkhai tabuk Tina Debbarmano sorry nakarmung sankha, buini kok bai se sajak tei wngkha bwskang saljora tei amo kahai tomung tongglak hinwi sorry sankha. A mangpili bo norok nainaidi, a bagwino sana muchungo bukhuk Tina Debbarma bo amswk bwkha hamya bwkha kwrak bwrwi ya, bobo chwngno puilani simino sai tongo, chwng Tiprasa Tiprasa kok kaham khe sawi sorry mabrok sankhe ba yakarwi phano mabrwi phano pailaino hwnwi. Phiyaba khoroksa Sagor Tripura hinkhai o kokno kaham khe khwnai uansugwi bujima bisingtwino miyani salo sorry mabo sankha. Tei khoroksa mwnwi kothok mungwi je Facebook thwngwi tongnai takhuk, bo hinkhai to teibo se kok kotor sawi walai kaisa challenge rwui se case by case thwngnani hinwi se kok kotor sawi tongo hinkhai amo bahai khe wngnai ba? Jesa samungno phano uansugwi khaikhe bo kaham, sakni chayano gosiwi sorry sanwi khe ba bisingtwino paithangkha bwle. Aro case by case thwngnani ang bo bai kok salaijak, bono tabuk Santi Lakshmi logi rwna pho, o bini agini sabo chwlarok tamorok logi rwna pho. Gabo nwng buini kokno uansugwi alka borokno twiya nwng case thwngnai ba, nini bwswk rang thangno, bwswk problem thang paino, nono jodi a borokrok je nono sanai tei je nono sanairok logi riya wngwi tongkha khe, nwng bono koibar rang rwui court o laswi tongmanai ba, uansugwi bujiwi samung khlaikhe ba kaham wngnai ta jotono hai rwi ba. So chini dra paitol tei mwnai song norbo hwnkhe Sagor Tripura sorry map sanmani nainaidi tei video no share khardi, bwskang saljora proof evidence kwrwi se jora twi social media o kebono kebo hamya chaya ta salaidi. Jotono jani ja nokni ma babu takhuk bukhuk bai tongo, jani ja rang bai chao nungo, amo hai khe kebono kunu ta salaidi. Ang bo norokno riwi chariya, norokbo chwngno riwi charima kwrwi. Hai diba? Abo khe kebono kunu proof sara hamya ta salaidi, amo belai kheno hamya kwlaio. Jodi chini kokno bujima khe kaham hwnwi bujiya kwrwi ani life ani ichha hwnwi je muchungtwi salai tong kha ba, paithago buini nuktwi khwnatwi o kwpalo kwpalo thoksa thutai manphaio. Hello, ani Facebook ni fans rok naidi ano, khoroksa je video share khainai, ani photo share khainai nakar sankha. Khnai naidi bo tamo tamo sakha norok jotono. Hinkhe ang bono nakarnai de nakarya norok no comment o sabaidi, norok ni comment naising. Hello guys, jotono kaisa sani muchugo khe Sister Tina Debbarma ni mungwi hamya viral cholimani hwnwi khe bo chini mungwi effect khlaikha. Khe sorry ang nakar sano, ani chaya tongkha hinkhe nakarjakdi. Ang kono edit bo khlaijakya. Just share simi khaikha, Facebook o mankha, kisa share khaikha, ani no chaya wngkha, ang gosikha, tani bagwi norok bo nakarjakdi. Norok nakarjagwi public rok bo ano nakarjakdi. Khe Sister Tina Debbarma nwng bo ano nakarjakdi, sorry. Nini thani ang belai nakar sano. Tani bagwi hinkhe ani chaya wngkha share khaima bisingtwi. Ang kono nono nwngbo nungya, nini para borok bo ang saimanya. Obono khe but Facebook o mankha, ang kisa share khaikha, aswkno ani chaya wngkha, ang gosikha, nakarjakdi, hambai.